Byenveni aprezan pour topik konversasyon. Ozordi dan topik konversasyon, mon annan mon de envite, ki toulede i de counsellor. Dabor, mon annan Sister Alice ki zwenn nou. Bonzour, Sister, koman sa va? Bonzour, sa va byen, wi, mersi. Wi. E mon osi annan Miss Beryl Dodin, ki li osi en counsellor. Bonzour, Miss Beryl, koman sa va ozordi bomaten? Bonzour, mon byen, mersi. OK. Rezon ki zot la, Sister Alice ek Miss Beryl, se pour nou koz ki mannyer dimoun i fer fas avek en pert la, dan sa bann letan difisil la, kot COVID, dan pandemik COVID-19, kot, byensir, lafason tradisyonnel ki nou fer in sanze, e nou pe esey adapte avek en nouvo normal, me anmenmtan, leta sitiasyon arive, byensir, nou tou konman i enpakte lo nou lavi. Dabor, pour nou konmanse, pour nou rapel dimoun, kwa sa dey? Ki sa i vedir dey? Konnen ki depan, Miss Beryl? Ale, dey i sa process ki en dimoun i pas atraver ler en dimoun i mor, swa son manm fanmir, son zanmi, i en seminman, i en journey, i sa letan ki, parey nou dir, i mank sa dimoun, ler sa dimoun in ale, en process ki li i pas atraver. E sa i diferan pour sak dimoun. I pran bokou letan. I annan dimoun i kapab pran li 1 an, i annan i pran li 5 an pour li kapab aksepte. I annan i kapab pran li pour son lavi diran. Lavi diran tou? Wi. Konmsi annan dimoun ki pa zanmen kapab overcome dey, pert. Wi. Parski, ou konnen sa process, parski nou kapab konmans par, nou annan lakoler, akoz li, akoz mwan. Nou poz nou en kantite kestyon, en, kwa ki mon'n fer pour mon perdi li, akoz in al si vit. Parski depan osi diferan dey. Ou kapab en dimoun ki'n mor sibitman. I fer plis mal konmsi, si letan ou vwar en dimoun ki'n malad a longer, a longer, ou vin okip li, i diferan. Me menm sa, i annan sa moman kot ou ankoler epi ou pas par en lot letap, la ou pe konmans gete, premye kou ou dir non, pa kapab, li pa'n mor, li pa'n mor, mon pa le krwar, se pa li'n mor. Apre ou pas par en lot letap, ben wi, ou aksepte, ou konmans gete kwa ki mon kapab fer. Lerla tou dousman, tou dousman, ou ganny sa healing, ou annan sa healing process, ou move on. Me konman Miss Beryl dir, tou depan dimoun, e fodre pa nou forse. Ou war, mwan, mon'n deza akonpanny bann dimoun ki'n perdi zot être cher, e zot pou ankor met lasyet la atab letan manze. Zot pou fer de trwa keksoz, pa pou al dan lasanm sa dimoun, pa pou get son lenz. Me tousala, i pran letan, i pran letan. En moman done, zot pou kapab get lenz. Mon'n akonpanny plizyer dimoun koumsa ki ozordi zour zot pe kapab fer fas, aksepte, epi move on. Sa i vedir sa ki pe koze bann diferan staz dey sa? Wi, parey ler dimoun i mor, i pas dan diferan staz. Parey sister in dir, lo komansman, sa dimoun i ganny sok. Ou ganny sa nouvel pour dir sa dimoun nepli la avek ou, ou al dan sok. Letan ou dan sok, ou dan sa denial, ou ganny sa lenformasyon pour dir sa dimoun in mor, me selman ou pankor kapab dizer sa. Konmsi ou pa le krwar pour dir sa dimoun in ale. Si nou pou koz dan letan COVID la, par egzanp, sirtou depi lannen pase e sa lannen ki nou ganny bann lanmor avek COVID, mon krwar pa si i annan en manm fanmir ti ekspekte son fanmir pou mor sa lannen avek COVID. Petet i annan bann fanmir ki zot fanmir ti malad, zot konnen zot fanmir malad avek maladi kronik, oubyen serten maladi parey kanser ki zot in fini konmans prepar zot pour dir be sa dimoun i kapab kit nou. Me avek COVID, i parey en lanmor sibit, parey sister in dir, i souden. Ou pa ekspekte sa dimoun i lopital, epi nou pou koz lo la kot nou pa ganny sans war li, e sa parey mon dir, i pa fasil pour manm fanmir. Apre, parey sister in dir, dan sa moman lakoler, i en staz kot dimoun, i annan dimoun i kapab ankoler avek ners, dokter, i kapab ankoler avek lafanmir, li menm i kapab devlop en lakoler dan li menm. I annan ki kapab kestyonn, i annan menm dimoun ki kestyonn Bondye, ankoler, konn dir, be mon pe viv byen, akoz ki mon fanmir ki pe mor. I annan staz sagrinasyon, kot sa dimoun i sagrinen, i al dan depresyon, e parey sister in dir, apre i annan sa staz aksepte. Selman sa bann staz la, i kapab brouye. I pa en step one, two, three li. Mon kapab konmans aksepte, me selman apre mon rewar mwan dan mon staz denial, mon rewar mwan sagrinen, mon rewar mwan ankoler, mon annan bann mood change. E sa osi diferan pour sak dimoun. Pa akoz si petet en manm fanmir, lo kote Sister Alice, konmsi in passed away, sister li annan sa kouraz ki in aksepte, ki petet en lot dimoun pou fer parey li, non. Konmsi fodre nou pa konpare, wi. E nou pe koz bann diferan staz dey, me selman nou pran sitiasyon COVID-19 an se moman, en, konmsi annou relye li direkteman avek COVID-19 la. Non, pa zis bann vye dimoun ki pe mor avek COVID, nou war bann zenn dimoun egalman ki pe perdi zot lavi avek COVID. E pour en zenn, byensir, dey pou konmans par son paran, si i annan en girlfriend oubyen boyfriend, si i annan zanfan, tou sa. Me mon krwar pli difisil ladan se zanfan. Eski i annan en fason spesyal oubyen ki mannyer nou fer zanfan aksepte COVID-19 i kapab ozordi ou fanmir la, demen i pa la? Konmsi i annan bann metod, bann fason ki nou kapab relye li avek zanfan? Wi, i annan bann metod, me fodre deza ki bann paran menm, ou war si sa, son manman oubyen son papa kapab asiz avek li, letan li poz kestyon, koz avek li, fer li konpran, eksplik li ki'n arive, ki li'n malad, epi bon, alor li'n ale. Ou war, parski i touzour difisil pour eksplik lanmor, sirtou ki si en manman ou en papa, zot menm zot an dey, letan zot pe eksplike, zot leker pou gro. E fodre pa osi, fodre zot kapab montre zot zanfan, me zot kapab plere. Defwa, souvandfwa osi, kan lanmor nou dir, pa plere, pa fer isi, pa sagrin. Non, nou napa drwa dir sa. Nou bezwen donn sa bann dimoun la letan, letan ki zot kapab pran sa soufrans. Ou war, pran sa soufrans. Parski tan mon pe koz avek ou, bon, mon pa'n ganny dimoun ki'n mor dan COVID, me mon'n perdi mwan osi dimoun ki mon konnen, mon ti annan zis 17 an, en. Donk, mon kapab koz avek mon leksperyans, ou war, leksperyans kot mon'n viv lanmor, ki mon al lekol, letan mon retournen, mon tantin ti mor, mon tantin ki ti pe okip mwan. E sa, pour mwan, sa in fer mwan en kantite keksoz, ou konnen, pour pran letan, letan, letan pour mon kapab aksepte, vwar ki se vre. E konman Miss Beryl pe dir, se vre ki nou poz nou lekor kestyon, nou dir koumsa, be, eski se mon lafot? Mon pa'n fer sa, mon pa'n fer sa, mon pa'n fer sa. Avek COVID, ki nou pou dir? Nou pou dir, eski dimoun la, nou pa'n koz ase avek li? En? E pour en zanfan, li terib seki i pase. Mon'n ganny sans, mwan, okip en pti zanfan, li ti annan 4 an, 5 an, mon krwar, son manman ti anmenn li kot mwan, letan son papa ti'n mor, en, se ti pa avek COVID, me pour fer li, konmsi pour akonpanny li. Parski en zour li konpran, en zour i ankoler, ou konnen, en, e tou seki pe pase dan li, nou pa konnen. Fodre nou asiz la, nou koze, letan li anvi koze, i anvi plere, i anvi, tou seki, nou akonpanny li dousman, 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 dan tou bann leksplikasyon, akoz in ale. I avek Zezi, zot poze sa kestyon, eski i avek Zezi? Akoz Zezi in pran li, akoz mon pa vwar li? Konnen, kan se kestyon, me la, defwa, nou menm, adilt, nou res bet, nou pa konnen ki mannyer pour nou pran sa, pour nou reponn li. Bon, me zot vwar ki, a wi, si ou sagren, mami, ou pe plere, pa plere. Defwa zot ki pou konsol manman. Bon, defwa nou ki bezwen konsol zot. En? I en keksoz byen difisil. Epi osi, mon'n ganny osi bann zenn adolesan, me zot, zot pou reste anferme dan zot soufrans, zot pa kapab koz lo la ditou. I pou pran plis letan ankor ki en pti zanfan 4 an, 5 an, kot li, li pli, i pli ouver konmsi, konnen? Konmsi adolesan i pli manz sa soufrans. I pli manz sa soufrans. Souvandfwa zot manz sa soufrans, zot pa pou kapab koze. Mon'n deza resevwar bann zenn osi, apre en moman letan zot plere, e plere i bon, i soulaz ou. Konmsi defwa zot pa anvi plere. Parski ou konnen sa ledikasyon ki'n gannye, pa plere. Sirtou pour bann garson ou pour bann zonm. Fodre pa zonm plere, fodre pa pti garson plere. Alor, ou retenir, en, e vreman difisil, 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 en. Se en lakonpannyman ki pran letan. Se dan letan ki tou keksoz arive, ki tou keksoz reenstale. Soule, Miss Beryl, avek COVID, petet, parey mon pe dir, i bann keksoz ki ariv souden. En pti moman ou ti kapab byen, tanto ou al kot ou malad, ankor dan en zour, de zour, nou tande petet en dimoun in ariv dan izolasyon, e la petet fanmir pe zis annan lensertitid. I annan bokou lafreyer ki rantre in the course letan dimoun pe malad. I pa lakoler as such, me lafreyer, lafreyer, lensertitid. I pa fasil pour nou overcome sa, non? Wi, depi ler COVID in konmanse lannen pase, dimoun pa'n tro konpran ki pe arive. Nou'n ganny bann guidelines, lenformasyon, kisisa, konmsi lemonn antye in ganny sekwe, mon kapab dir. Akoz i en keksoz nouvo, e lenformasyon in ganny donnen par Minister Lasante preski toulezour. Me selman vi ki en keksoz nouvo, definitivman, popilasyon i ganny lafreyer, akoz ou pe regard nouvel ki pe arive dan lezot pei, ou tande entel dimoun, konmsi bann zafer izolasyon, i ti nouvo osi pour isi Sesel, pour nasyon Seselwa, pour ganny retire dan lakour, pour al met dan en lot landrwa kot napa personn. Mon krwar en bon pe letan dan lepase, mon krwar ki ti annan bann maladi koumsa, me nou pa'n eksperyans sa, non. Prezan, dimoun in devlop zot bann lafreyer, bann lenkyetid, ler zot fanmir ganny retire, zot pa pe ganny sans war zot fanmir. I annan paran ki bezwen ale kit zanfan deryer, napa manm fanmir pour regarde, akoz pe dir ou reste dan ou prop lakour, pa melanze. Pour sa dimoun dan izolasyon osi, zot annan bann kantite lafreyer. I annan ki krwar zot pou mor, i annan ki ti annan zot birthday, zot ti anvi selebre avek, zot bann special days ki zot ti anvi selebre ek fanmir, zot pa kapab. Pour zot fanmir vin vizit zot. Tousala i en leksperyans ki douloure pour bann manm fanmir. E i annan ki, parey mon dir, per kantite. E sirtou la avek bann lanmor sa lannen, ler i annan community spread ki mon krwar nou'n ganny bokou bann call lo kote lenkyetid. Petet en dimoun i lo ATM, in tous ATM, oubyen kantmenm pe dir sanitize, en. Kekfwa enn ou manm fanmir i annan COVID, i annan sa lafreyer konmsi ki zot manm fanmir i kapab passed away. Menm si i annan sa swen ki pe ganny donnen dan lopital, still i annan ki annan sa lafreyer akoz i annan bann lanmor ki'n happen. Mwan mon krwar se ki pli douloure ankor, se ki kan en dimoun malad, ou al vizit li. Tandis kan i ganny COVID, fodre pa nou ale. Nou pa konnen ki mannyer li ete, menm si dokter pe dir nou sa li mye. Me nou pa'n vwar son figir pour konnen si pa li mye. Nou dir, eski zot pe koz laverite avek nou? Eski zot pe dir nou ki vreman li mye, oubyen vreman li pa byen, li pou mor, etsetera. Nou menm, bann dimoun ki, bann paran, bann fanmir, ki annan zot zanfan, oubyen zot misye, zot madanm ki dan lopital, zot enkye en kantite, en kantite. Zot pa kapab anmenn, zot kapab anmenn en keksoz, anmenn fri, anmenn keksoz, me zot bezwen donn sa laport, napa drwa rantre, napa drwa vwar zot figir, napa drwa nanryen. Ou konnen, napa sa swivi ziska sa dimoun la ferm son lizye. E se sa mon krwar ki ankor pli douloure pour bann dimoun, bann fanmir don en manm in ganny COVID. Bon. OK. Savedir annan plizyer difikilte ki dimoun i pas atraver pandan sa sitiasyon pandemik COVID-19. E anfet, enn, konmsi koze, mon a koz lo leksperyans, se letan ou dan izolasyon, lafason ki souden ou war tou dimoun i detase avek ou. I osi en lot sitiasyon kot si ou moralman ou pa for, ou pou tonbe, kot ou tann sou laport i tape, ou ouver, ou war en plato manze, ou pa konnen lekel sa endividi ki'n met sa la. Ki mannyer petet nou pou konsey bann dimoun ki dan izolasyon? I annan ki, byensir, ti dan bann landrwa ki ti'n dezinyen, me par kont i annan ki pe fer se zot. Ankor, ou pe asiz kot ou 10 zour, personn pa pe vizit ou, apard ki lo telefonn, ki mannyer ou cope avek sa enn sitiasyon? I parey ki mannyer ou set ou mindset, ki mannyer ou annan sa kontrol lo ou lemosyon. Selman i tou depan sa endividi ki mannyer i fer fas avek difikilte lavi. Parey ler dimoun i dan izolasyon, i demann sipor. Fizikman, ou pa pe ganny sa fanmir oubyen ou zanmi pou la avek ou. Me sa ki enportan se ki fanmir, nou kapab servi social media, kot ou sa lekout, kot ou kapab call, ou koz avek en dimoun, pa santi ou tousel, anfermen. Wi, ou dan en landrwa ki anfermen, me selman ou kapab kominike, koz ek ou zanmi, koz ek ou fanmir, ou fanmir osi kapab call ou, kapab fer bann video calling. Akoz si ou anferm ou mindset, ou dir, be la mon annan COVID, ou annan ta lenkyetid, la ki fer sa dimoun, parey nou dir, son immune system i desann, i vin pli malad, i annan bann douler. E menm bann dimoun osi kekfwa ki pe, parey, pe met lasit, ou pa pe war sa dimoun, i kapab donn ou en pti joke, fer ou riye, menm si i pa pe war ou fizikman. Me selman kapab kominike. Wi. Ki lenportans sa, ale? Non, mon dir, i annan osi en keksoz ki mwan mon'n vwar kot bann fanmir ki zot, en manm zot fanmir in ganny COVID, epi zot, bon, in geri, in sorti. Me bann dimoun pa frekant zot de la menm mannyer, konmsi, konman nou dir lontan, in ganny lapes, ou pa aprose, ou per pou koz ek sa, alor ki tou keksoz in fini. E annan dimoun in ganny kalite depresyon, la, letan zot vwar bann dimoun ki dir koumsa, be, sa la son piti in ganny COVID, oubyen son mari in ganny COVID, ou konnen. Alor sa osi, petet, mwan, mon pou envit bann dimoun pou nou akeyir sa bann lezot dan sa bann fanmir. Nou kapab kontinyen, konman Miss Beryl dir, nou kapab kontinyen telefonn zot pou siport zot, si nou pa kapab al vwar zot, ou konnen. I neseser ki ozordi nou annan bokou plis sa moman kot nou kapab, nou santi nou solider, bon, nou bezwen santi nou solider dan sa mizer ki nou pe pase. Me ki zot lopinyon vizavi lenpak ki medya i annan lo bann lenformasyon ki pase, ankor relasyon avek COVID-19? E par egzanp, nou'n vwar lo konmansman kot ti annan bann lenformasyon ki ti ganny pase par Minister Lasante toulezour, tan kantite ka, e souden zis sa in arete, kot dimoun i kontinyelman dan lensertitid, eski pour zot, zot lopinyon personnel, i en bon ide nou pa partaz lenformasyon, oubyen fer dimoun viv pli per, oubyen viv pli, nou dir, viv dan lafason ki i anvi, tan nou pa pe ganny lenformasyon. Ki zot lopinyon? I tou depan. Petet i annan dimoun ler ti pe ganny sa bann lenformasyon toulezour, pe look forward pour li konnen ki kantite, me i kapab pe afekte li mantalman, sikolozikman, emosyonelman. Me osi annan dimoun i santi li secure, ler i konnen pour dir, be, meton ozordi ti annan 100, demen in diminyen, oubyen i pe regarde kan ki annan bokou. Epi dimoun i tann pour koz lo la, konmsi sa lenformasyon i ouver, i open. E dimoun i konsyan pour dir, be, i annan en kantite. Ou konnen pa lendividi la, ou konnen i annan en kantite. La prezan ki nou tann pour per, nou dir nou pou swiv byen bann guidelines, nou pou pran prekosyon. Meton i dir i annan zis en ka. I annan dimoun pa pou tro fatig li, dir, a, be COVID pe ale. Me petet ler i pe konn egzakteman ki kantite, la, akoz annan dimoun i curious koumsa, la zot pran sa prekosyon. Konmsi zot annan sa komitman, zot pran responsabilite. Epi bann lenformasyon parey ki Minister Lasante, SBC i donnen, mon krwar i konsyantiz dimoun osi lo ki fodre zot fer. Akoz tanzantan ou bezwen repete Pour dimoun konnen pour dir be COVID i la, i pa ankor disparet. Konmsi pour ou konfortab, si ou toultan devan ou televizyon, par egzanp yer, kot ou tande i annan en nouvo varyan ankor, kot varyan Langleter in melanz avek sa ki dan Lenn. Mon tann sa, mon dir, a wi, zot, mon pa anvi tann sa bann keksoz, zot gete televizyon. Konmsi i bann keksoz ki tromatiz mwan. Se vre. Mwan, en moman done, tou channel ki ouver, COVID, COVID, COVID. Ou konnen, ou konmsi ou malad, ou dir, be zis sa menm nouvel, e non, annan kantite nouvel, dot nouvel, bon nouvel, mwen bon nouvel, me konmsi nou ti akse lo selman tou channel ki ou ganny zis sa bann rezilta COVID, ou ganny zis bann dimoun pe met vaksen, ou ganny zis, vreman, i ti pe rann ou malad, konmsi, ou konnen. Pour vin avek se ki ou ti pe dir isi dan bann rezilta, mwan, mon fer parti de FBO, setadir Faith Based Organization pour COVID, e nou rankontre preske tou le 15 zour, 3 semenn, etcetera, pour nou koz en pti pe lo kwa ki legliz, pa selman legliz katolik, me tou legliz, tou bann denominasyon, bann mizilman, bann endou, etcetera, nou tou bann krwayan, mon pou dir, nou reyini pour vwar kwa ki nou pou fer pour nou, dan nou plas, ou war, mwan antan ke katolik, lot antan ke anglikan, lot antan ke mizilman, etcetera. Kwa ki nou bezwen met an plas pour nou esey, ou war, fer ki i annan mwen propagasyon de COVID. E se vre ki i annan kantite pwen ki nou koz lo la, me i annan, se vre ki li bon en kote, letan nou konnen toulezour, nou dir nou fer plis atansyon. Letan nou konnen zis enn fwa par semenn, nou dir, ben, 100, 900, etcetera. Ou konnen, i annan pour e kont ladan. Toulede i annan son bon kote, toulede i annan osi son move kote. Pour li pa tro fatig nou, nou dir, ben, bon, i bon, toulezour nou pa pe konnen. Me kan ou konnen en sel kou ki dir ou koumsa, in fini ganny 1000, ou dir, ben, zot, li bokou, ou konnen. Alor, petet ke se Minister de la Sante ki bezwen vwar, eseye ekout byen lepep, pour vwar konman li pou mye reponn, konman li pou mye dir, donn sa lenformasyon, pour ki vreman li fer nou enn dibyen, ou war, li ed nou dan nou desizyon, dan se ki nou pe. Parski finalman, se vre, bokou dimoun dir ou koumsa, ben, a, dimoun pa pe fer. Me konman nou dir, dir nou reste dan lakaz, nou tou sorti deor pour gete si tou dimoun pe reste lakaz. Alor, donk, se ki sakenn bezwen swiv se ki pe dir dan bann lenformasyon. Donn nou en kantite konsiny, dir nou ki nou bezwen fer. Me souvandfwa nou bliye, e li imen sa ki nou bliye, nou vwar en dimoun lontan pa'n vwar li, nou anvi sote pour anbras li. Pi nou dir, non, pa kapab. Me sa osi li pa dan nou kiltir, pa imen, ki ou reste touzour red devan en dimoun, ou konnen, ki nou gard en distans toultan byen gran. I pa dan nou mannyer fer. Alor, tousala, se menm pour en dimoun ki napa COVID, ki dan son napa, en restriksyon ki fer lapenn, ou konnen. Me an menm tan, nou dir, ben la, nou bezwen swiv. Nou bezwen swiv pour kapab arive ki COVID diminye e disparet menm, mon pou dir, disparet. Mon annan en dimoun la ki'n text, i dir, bonzour bann madanm, mon toultan tann dimoun dir avek lezot, mon konpran ki mannyer ou pe santi, eski sa i en mo pour dir letan en dimoun pe pas dan dey? Non, non. Non, li pa en mo ki nou dir. Nou pa kapab dir mon konpran ou, parski ou pa dan sitiasyon. Mon pou donn ou en legzanp, dizon ou annan ou misye, ou zwenn en lot madanm ki'n perdi son misye, ou dir li, a, mon konpran ou. Me konman ou pou konpran li? Ou misye ankor ek ou. Ou pa pou kapab rant dan son soulye. Ou war, vomye dan sa moman ou gard silans, ou kapab, si napa COVID, ou tous li, ou dir li, mon avek ou. Mon avek ou. Se tou. Si ou pa konnen ki ou pou dir, ou pa dir nanryen ki ou pa dir li sa. Mon konpran ou. A, mon ser, pa bezwen ou trakase. I avek Bondye. Me pa le moman ki nou pou bezwen konnen ki avek, nou konnen tousala. Me selman la, mon dan en soufrans ekstraordiner ki mon pa anvi antann sa bann parol ki, olye ki zot pe ed mwan, zot pe ogmant mon soufrans, parski mon pa konpran sa dimoun, menm si mon'n deza perdi mon misye, mwan osi, ou mon madanm, mon pa dan son soulye, li pa menm sirkonstans, tou keksoz i diferan pour sakenn, ou war. E se sa ki nou bezwen byen fer atansyon. Me kwa ki, dan sitiasyon COVID, dan sa ka, en, menm petet la, i pa zis bann dimoun COVID ki ganny COVID ki pe mor, non, annan bann lezot dimoun petet ki malad lopital, ki napa sa sipor sa fanmir akote zot, kwa ki i pli fer mal pour sa dimoun, sa perdi sa dimoun, oubyen lefet ki mon pa'n la kote li pour mon vwar konmsi sa bann pas sa dernyen moman avek li? I de, konmsi mon krwar i de douler ki'n akimile lo kanmarad sa, non? Wi, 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 wi. Zis pour azoute a ki Sister Alice in dir, lo kote sa dimoun ki'n dir konpran. Par ler osi, ou bezwen ofer li sa lekout. Konmsi donn li sa, olye pas en afirmasyon, ofer li sa lekout, ekout li. Konmsi i pou dir ou ki i pe santi. Ler i pe dir ou ki ou pe santi, la ou kapab donn li en pli bon konsey, konmsi sa ki i pe pas atraver. E sa ki ou'n dir lo kote lopital, parey sirtou la, i pa zis bann dimoun ki annan COVID ki ou pa war, i bann lezot dimoun osi ki malad, ki lopital. E konnen nou Seselwa, nou en sosyete ki annan bokou konpasyon. E letan en dimoun i malad, i kapab ou zanmi oubyen ou fanmir, menm parfwa i annan bann fanmir ki fase, me letan en dimoun i byen malad, ou pou war sa fanmir reyini, kot zot pou al lopital, pou vizit sa manm fanmir. Konmsi pour ofer sa lekout, anmenn ou sipor, sa swen, sa caring, petet annan serten keksoz ki sa dimoun i bezwen pour li manze, fanmir i anmennen, ou pas sa letan avek sa fanmir. Me pour le moman, nou konpran nou, konmsi ki guideline Minister Lasante in mete pour protez bann dimoun ki dan lopital, e an menm tan osi bann dimoun ki pe vini, ki pe antre, e zot santi pour dir sa proteksyon pour le moman i maintain. Me par kont, i anmenn soufrans pour bann fanmir. Akoz i annan bann, sirtou dimoun aze, pa tou ki kapab pran call, pa tou ki kapab servi social media. E petet zot pe ganny call atraver dokter oubyen nurse pour call, pour demande ki mannyer zot fanmir i ete oubyen ganny sans koz avek sa dimoun. E ler sa dimoun i dan en leta kot i byen malad, i pa kapab kominike. So, sa fanmir ki kot lakour, i soufer en kantite akoz zot anvi war, zot anvi war zot fanmir ki malad. E sa dimoun osi ki malad, i anvi war son fanmir, pa ni pe kapab koze, petet si ti kapab koze, i en lot opsyon, me ler i pa kapab, i sa. So, nou'n ganny bann call, parey sister osi, mwan menm, mon kot SNYC, nou ganny bann phone call, kot nou bann fanmir pe plere, oubyen zot annan sa lenkyetid, lafreyer, akoz senpleman zot anvi ale, me zot pa pe kapab. E sirtou sa closure, konmsi sa dernyen parol, zot pa pe gannyen avek zot fanmir. Konmsi zot anvi dir zot fanmir en dernyen parol, apre gannyen from sa dimoun ki lopital e napa. So, ler zot pe ganny sa mesaz pour dir, be, ou fanmir nepli la, son soufrans i double. Tou lanmor i anmenn soufrans, me lanmor sibit, souden, e ler ou pa war sa dimoun, ou soufrans i double. E nou konnen pour dir COVID-19 in anmenn ankor lezot defi. Par egzanp, letan en dimoun in mor, menm lafason ki lanterman i ganny fer, tousala in ganny regilarize, e li osi, petet lontan ti annan plis dimoun ki ti la pour senpatiz avek ou, lafason ki bann prosedir ti ganny fer, ti donn ase letan petet pour grieve en pti morso, me konmela tousala in sanze. So, ki en pti pe zot, eski i annan plis lenpak soufrans, oubyen ou pe fer li dan en pti group dimoun, fanmir, petet i pli bon pour pa pe war sa gran lafoul dimoun? Mwan, mon krwar dan nou kiltir isi, se i normal ki kan en dimoun in mor, nou tou ale al senpatize. Serten fwa legliz i plen. Nou ale, nou pou montre sa fanmir ki vreman nou avek zot sa zour la. Me ozordi, letan akoz COVID, nou dir, bon, bezwen ganny zis 15 dimoun. Akoz nou dir sa? Petet defwa bokou dimoun dir koumsa, ben non, li pa normal, nou vini 50, nou vini 60, etsetera. Me parski se la kot nou lemosyon i pli for. Ou war dan sa soufrans, nou trouv bann dimoun pe plere, mon war ou pe plere, ki mon pou fer? Mon apros ou, mon may ou. E san panse, tou dimoun COVID, nou'n fini bliye COVID, letan nou rant dan legliz, nou rant dan en tanp, nou rant dan en mosk e tou sa, nou bliye se pa ena COVID. Ou war, nou lemosyon i pli for ki nou. E se pour sa ki Minister de la Sante i dir nou bezwen pran plis prekosyon a se moman la kot nou lemosyon i for. Parski kan ou lemosyon for, nou pa konnen kwa ki nou kapab fer. Nou pou al anbrase. E nou'n vwar, mwan, dan legliz, nou vwar dimoun pe al anbrase, pe al touse, pe al touse. E se la sa danze ki ena ki propaz COVID. Nou pa pou dir COVID vin dan legliz ou dan mosk, dan tanp, etsetera. Me an menm, parski nou pa konnen kot sa dimoun la in ganny sa, sirtou ki maintenant in spread dan tou kominote, ou war. Me se sir ke li fer mal. Mwan menm, mwan, mon annan bokou zanmi ki'n mor, ami pros ki'n mor, mon dir zot, mon ti anvi al son lanterman, me pa kapab, mon bezwen reste. Mon priy pour li. Bon, me i fer lapenn, me an menm tan, pour di byen pour lezot dimoun, parski tan mon pa pe ale, pa akoz mon anvi protez mon lekor, mon pa anvi ganny COVID, me mon pe protez osi Beryl, mon pe protez osi sannla. Bon, e se sa ki petet i difisil pour bokou dimoun pour konpran, ben, annou reste kot nou. OK, mon... Sorry, parey i annan ki fanmir gran. Meton, manman ki mor, fanmir gran. E parfwa pour swazir, sirtou ler ti strikteman 15. E i anmenn en pti pe konfli dan fanmir akoz konmsi ler pour swazir lekel ki pou ale, lekel ki pa pou ale. So parfwa ou ganny bann call kot i annan bann pti konfli prezan. Bann zalouzi, sa in ale, mon pa'n kapab ale. So in kree en pe bann konfli. I annan dimoun ki really anvi ale, me selman ou bezwen swazir sa 15, me fanmir gran, konnen, so in kree en pe konfli dan fanmir tou. Wi, wi, se vre. Mon annan en text i dir, separasyon i en par dan lavi, me lafason ki arive, me ler ou dan lasolitid, ou pa ni kapab war ou manman pour dernyen fwa, e zot bezwen, sa bann dimoun ki dan sitiasyon, zot bezwen led fanmir e osi zanmi. Apre, mon lot kestyon, se ki lenportans lapriyer? Petet la, si zanmen nou annan nou bann dimoun ki malad, oubyen dimoun ki'n mor avek COVID, nou pa'n ganny sans vwar li, ki mannyer lapriyer pou ed nou heal sa dey? Ben, lapriyer pou ed nou dan sa sans ki nou pou santi ofiramezir, mon pa dir letan nou pe konmans lapriyer, me ofiramezir si nou priye, nou met tou dan lanmen Bondye, nou dir, Senyer, nou, nou pa konnen, ou tousel ou konnen seki in arive. Me mon konnen ki ou pe donn mwan sa lagras, mon kapab konpran de linteryer. Mon pa pou konpran avek mon latet, mon pou konpran de linteryer seki in arive. E ou osi ki pou donn mwan lagras pour mwan aksepte, pour mwan aksepte sa. Senyer, mon lapriyer i pa pou en gran lapriyer, me senpleman mon pe dir ou, heal me. Mon konnen ou reste avek mwan toultan. Alor, reste la. Mwan osi mon anvi dir ou konman mon sagren. Mon koz avek Bondye a se moman la, parey konman mon pe koz avek en zanmi. Ou war souvandfwa dimoun dir koumsa, me ki lapriyer mon pou kapab dir? Zot vin vwar mwan, sister, ki lapriyer? Mon dir lapriyer se ki sorti kot zot leker. Se en meyer lapriyer, se en pli bon lapriyer. Ki zot anvi dir Bondye? Si zot vwar zot zanmi la kot zot, ki zot pou dir? Bondye i parey. Nou pa pe vwar li, me li ekout nou, li antann nou. Alor, nou dir li, la ozordi, ozordi mon ankoler. Ozordi mon tris. Parski ena sa, ena sa, Senyer. Konmsi mon santi ou in abandonn mwan. Akoz ou in abandonn mwan? Apre, letan nou fini dir tou seki nou bezwen dir, nou res trankil, nou santi en lape pe vini dan nou ofiramezir, li pa pou vin en sel kou. It, you know, take time. Takes time, pour tou keksoz, it takes time to heal. Ou war sa healing, i pran bokou letan, en pti pe konman nou'n fer en loperasyon fizikman, nou'n ganny en aksidan, nou'n ganny koupe, i pran son letan pour nou kapab, konman Miss Beryl ti pe dir o debi, i vini epi retournen. Par egzanp, nou'n ganny koupe la, me andan ankor ena dipi, bezwen reouver pour retir sa dipi. Ben se sa en pti pe sa moman ki nou pase letan nou dan dey, nou pas sa. En moman nou santi nou byen, konmsi nou pe avanse, epi nou dekile. Ou war? E dan lapriyer, lapriyer se en fors ekstraordiner. Ekstraordiner ki nou kapab fer konfyans dan Lesennyer. Li'n donn nou lavi, epi lanmor in arive, me se en lot kalite lavi ki nou pe gannyen osi, parski kan nou annan lafwa, nou konnen ki lanmor se pa lafen de tou. Miss Beryl, lot difikilte ki nou pe fer fas avek la an se moman, fas a sa pandemik COVID-19, i bann dimoun aze ki, byensir, zot pa pe ganny, pa pe vwar zot fanmir. Lo zot kote, ki petet konsey ti ava annan pour zot? Oubyen bann dimoun ki pa pe kapab vizit zot bann vye manman, vye papa, ki dan sa bann enstitisyon, vreman, i ankor i fer mal la. Ki mannyer nou cope avek sa enn? Wi, dimoun aze, i annan bann ki parey, ki reste tousel dan lakour. I en pti pe difisil. Kekfwa, parey zot zanfan i vin vizit zot avan, me parey la, avek guidelines ki pe dir pa tro frekant lakour kanmarad. Dimoun aze, zot al bokou dan lasolitid. Zot pran dan sa sagrinasyon, i annan ki petet i annan sa depresyon, akoz letan ou tousel, ou deza aze, pa dir tou dimoun aze i enkapab. Me selman, petet i annan ki pa kapab fer zot keksoz byen. Parey i annan ki annan carer ki vini lizour, me carer petet pa pe reste la aswar, zot tousel. Apre i annan bann dimoun ki dan bann lakour dimoun aze osi ki manm fanmir pa pe kapab vin war zot, e zot pe reste dan en home. Petet pour zot i en pti pe pli fasil akoz i annan lezot bann dimoun aze la. Menm si zot pa pe al dan lakour kanmarad, me selman ou konnen pour dir, be nou dan en compound kot i annan bokou nou. Me par kont bann ki pe viv tousel dan lakour, ki pour zot i pa fasil, epi petet zot anvi war zot bann pti zanfan ki pa pe vini, lezot fanmir. Me nou ganny bann call kot nou ekout zot, annan bokou sa lenkyetid, sa lafreyer. So parfwa nou bezwen refer zot dan bann landrwa apropriye parey pour dimoun al assess zot tretman, zot bann pilil ki zot servi, kekfwa zot ti abitye al serse. I annan ki per osi pour al serse, per pour al fer zot komisyon laboutik. So la kot nou refer zot dan bann landrwa apropriye. Parey lo kote Red Cross osi, parey ou ganny bann dimoun osi ki call ki petet son manze in fini. So parey mon dir la, nou refer zot dan bann landrwa apropriye pour zot ganny sa led. Mon annan en text ki dir, pour li, problenm i pa selman avek lanmor, me osi avek desizyon ki Minister Lasante e Minister Ledikasyon in pran pour zot reouver lekol e sirtou anvoy bann zanfan lekol. I dir ki sa pe vin en kosmar akoz ou pa vreman konnen si ou zanfan pou ganny viris e petet i pou anmenn sa dan lakour kot la i annan petet paran ki petet vilnerab ki kapab soufer plis avek sa sitiasyon. Sa i lopinyon en dimoun. E en lot i dir letan ou dan dey, ou tant pour pran pitye olye senpati. Ki zot panse de sa lopinyon sa dimoun? Ou konnen, tou depan konman sa lot dimoun pou koz avek ou. Ou pou santi i annan zis pitye pour mwan. Li pou dir, pov dyab. Li pou dir, ah, konman ou fer lapenn. Sa ou pe, konmsi i annan pitye. Me senpatize, se vreman être à l'écoute, se vreman ou la pour li. Detanzantan ou telefonn li, konman sa va? Hein, ou pe al fer shopping, nou al ansanm. Ou konnen mon pou vin rann ou vizit tel zour, ou sepa, ou konnen, i annan en lyen ki fer ki sa dimoun la santi ki li egziste. Nou napa pitye lo li. Nou pa pou dir li, get konman li fer lapenn. Ou fer lapenn, non. Nou pe okontrer akonpanny dan en lot mannyer. E, ozordi mon'n pans ou, koman sa va ozordi? Ben, pou annan senpati la, konnen? Pou annan senpati, pou santi. Se pour sa ki toultan mon dir dimoun, ou konnen, kan en dimoun in mor, nou la, nou vwar lezot paran la, nou pa ale, nou a dir koumsa, a, mon konpran ou, a, mwan osi mon'n konn sa. Non, ou pa'n konnen de la menm mannyer. Vomye ou pa dir nanryen. Vomye ou pa dir nanryen. Ou ser sa dimoun, ou anbras li, ou donn li lanmen, fer li en sourir. Apre, ou kontinyen, en pti koud telefonn, en pti vizit enprevi. Ou konnen, i annan bann keksoz ki nou kapab fer pour nou montre sa senpati, sa senpati. Alor, mon ti anvi vin en pti pe lo sa kestyon Minister de la Sante epi Ledikasyon, en. Mwan, mon pou dir ki selman la, bann paran, zot pou bezwen et osi ouver pour dir, dan mon fanmir, nou dan izolasyon. Donk, mon pa pou anvoy mon zanfan lekol. Ou war? E la osi, sakenn bezwen pran son responsabilite, parski ziska kan nou pou kapab ferm lekol? Bon, i annan sa osi. Me si nou pe ouver, se ki nou pe anvi osi ki tou dimoun pran zot responsabilite pour dir, la, kot nou, nou tou dan izolasyon, oubyen mon misye, mon madanm, ou kwa ke se swa, li laba Perseverance, li Avani, ou sepa ki kote. Donk, nou, nou bezwen fer atansyon, mon prefer, mon ava al vwar head teacher, mon pou dir li, mon piti pa pe vin lekol akoz tel rezon, tel rezon. Konnen? Se tou. Parski sinon, nenport bann zanfan, byensir bann zanfan pou anvi al lekol. Konnen, zot fatige osi, zot agase reste dan kot lakour, zot napa drwa sorti, napa drwa al fer en pti parti, napa drwa fer tousala. Zot agase. Me mwan, mon krwar ke la, paran pran zot responsabilite pour dir, bon, si Minister de la Sante in dir en keksoz e ledikasyon, sa vedir ki zot in santi i posib, me selman se ki paran kolabor. Bon, se mwan toutafe dakor, sa zafer responsabilite, se mwan, konmdir koze, mon lenkyetid, e keksoz ki nou napa kontrol lo la, ke mon pou dir mon pran responsabilite. Mon krwar pa se en syantis ki'n kapab konpran COVID-19 dan son totalite. Nou ankor pe etidye, la ozordi dir koumsa, dapre yer, i vwayaz plis dan ler, pli vit, propaz pli vit, konmsi, ki kantite responsabilite ou pou pran, ou pa konnen ki kantite ou pou pran, akoz i en viris ki cunning, so, konmdir koze, tay kot ou anvi, kasyet kot ou anvi, ler i pou vini, pou arive. Mon krwar se fason prepar nou lespri. E zot osi de counselor, ki bann konsey pour nou terminen ki zot pe ofer bann dimoun ki la dan sa sitiasyon pandemik COVID-19, ki pe perdi zot fanmir souden, e menm bann ki zot fanmir malad, ki pe mor san prezans zot bann lezot fanmir, ki ankor i bann add up, ki fer dimoun soufer plis, ki vreman zot pe ofer, ki kalite servis zot pe ofer pour ed bann dimoun? La mon pou les Beryl koze, parski nou toulede nou'n fini vwar ansanm koman nou pou kapab akonpanny sa bann fanmir oubyen endividi ki konmsi zot dan sa bann sitiasyon. Mon les laparol a Miss Beryl. A wi, mon azoute. Wi, parey, mon kote SNYC, nou annan en seksyon counselling. E mon ti pe ganny bokou bann call in regards to lanmor. I pa zis avek COVID, me sirtou COVID akoz i souden. E ou pou war pour dir i annan bann fanmir ki'n perdi manman, in perdi papa, oubyen in perdi en frer. I annan menm fanmir ki'n perdi, pandan en mwan in perdi son frer, lot mwan i pe perdi manman, oubyen pe perdi msye. E nou annan bann zanfan, nou annan bann zenn. So, mon ti pe fer, parey lo komansman Fevriye, mon ti pe fer counselling by phone, ki vreman difisil pour mwan osi avek sa kliyan, akoz lo kote counselling for grief, i bon fer fas a fas. Akoz ou war lemosyon sa dimoun, ou kapab reflect back son feeling, ou kapab donn li sa eye contact. E nou de Sister Alice, nou bann lezot dimoun ankor ki'n train pour grief and loss. E i pa en sesyon ki fasil pour sa counselor avek sa kliyan osi. Nou fer one to one, savedir fas a fas avek endividi, apre group. Me selman ki mon'n obzerve se ki dan lanmor, i bon sa fanmir antye ler ou fer debriefing, akoz ou bezwen fer debriefing sirtou avek COVID la. Kot tou sa manm fanmir i ganny en sans pour eksprimen ki mannyer li i pe santi, ki mannyer li i pe pase. Akoz, meton ou annan sa group fanmir, i annan sa manman, i annan sa zanfan la. Sa manman pe tande ki son zanfan pe santi. E sa zanfan osi santi e tande ki son manman pe dir. Akoz parfwa ki nou war, i annan manm fanmir pe grieve, paran i krwar zis mwan ki kapab grieve. Sa zanfan, i pa ni pe mazinen pour dir, be mon zanfan osi pe grieve, mon msye osi pe grieve. E sirtou bann zanfan parey Sister Alice, parfwa zot ganny difikilte pour zot dan dey, zot suppress zot lemosyon. Nou menm annan bann dimoun ki'n al dan lalkol, menm servi drog, akoz zot manm fanmir, sa emptiness la. Zot pa'n ganny sa led, zot in al fimen pour zot kapab bliye oubyen bwar en kantite, nou pa anvi sa i arive. E nou parey nou de sister, nou'n zwenn ansanm. E pou annan en tim dimoun ankor ki pou vin ede, sister ava eksplik sa bout kot Domous, kot nou pe dir bann dimoun ki sa lannen oubyen lannen pase, ki zot manm fanmir in passed away, ki zot bezwen sa led pour grieving, pour counselling. Parler i annan dimoun i dir, be akfer counselling, konmsi ler en lanmor i arive. Wi, ler lanmor i arive, i annan dimoun ki kapab cope, i annan dimoun ki pa kapab. E nou pou war zot ariv dan complicated grief ler zot vin kot nou. Zot pa pe bennyen, zot pa pe manze, zot pa pe fer zot daily routine, zot in fail legzanmen. Sa i bann moman konplike, akoz ou pa'n kapab cope. So, nou pe lans en lapel, sirtou avek bann zenn, bann paran ki santi pa kanmi pour vin devan, akoz nou pa pou ziz zot, sa i konfidansyel. Parey sister in dir nou, an seminman, nou pou ansanm avek zot kot zot ete, ziska ler zot fini, kot annan sa lespwar. So, nou pou la avek zot pour donn zot sa sipor, sa lekout, nou fer zot vin an fanmir, baze avek Minister Lasante, si kat oubyen senk dimoun, kot nou fer group counselling pour grief. Ler nou fer sa group counselling la, apre nou pou war zot endividyel. Nou pou assess zot, nou pou war kote zot ete, kekfwa i annan ki annan serten keksoz ki i pa anvi dir devan son manm fanmir, ki nou war li endividyel. E sa nou pou fer li Merkredi avek Vandredi. So, prezan mon pas laparol, wi, avek sister, i ava koze kote nou pou baze. Wi, nou pou fer, mon'n deza koz avek Ladomous, kot, ou konnen Ladomous, sa batiman kot legliz katolik, i annan en gran lasal kot nou kapab vreman ganny lespas, omwen 12 dimoun kapab vreman ganny byen, en social distancing kapab byen respekte. E donk, nou pou fer sa la. E mon'n fini dir zot, nou pou vini sertennman le Merkredi e Vandredi, me nou pa ankor komanse. Me i annan osi NCC ki organiz rankont, la osi mon pou ale pour sa, e la sirtou pour bann paran ki'n perdi zanfan, ou war, en, parske se vre, se vre ki li vreman difisil, difisil kan nou'n perdi en et cher, en. Pour koz lo la, ki, parske, bon, la, taler ou ti pe koz lo, mon ti anvi dir en mo lo counselling. Se vre ki ozordi nou dir akoz nou bezwen counselling, lontan nou pa ti bezwen. Mon rapel tan mon ti pe fer mon letid, e ti annan en teacher Afriken, madanm Afriken ki ti dir nou koumsa, zot konnen zot an Erop, epi mon vwar osi Seychelles, Maurice, et cetera, ki nou pe viv menm keksoz. I dir koumsa, nou, nou fer le deuil. Kan en dimoun in mor, nou asize, nou plere, nou sante, parey konman lontan nou ti fer kot dan nou pei. Nou plere, tou sa la in fini sorti, in fini, dimoun kantite vini, et cetera. Ozordi ki arive? Nou ale mortuary, mortuary, ale al la, nou ale, nou al Padayachi, nou ale, nou al get en pti kou, apre rant dan legliz, al antere. Fini. Oli sa letan ki nou'n fer mourning, ki vreman nou'n grief, ki vreman nou'n eksprim nou lekor, en? devan sa dey, sa soufrans ki nou gannyen. Nou pa'n tir li. Alor, ki fer ke lefe ki sa in reste la, se pour sa ki ozordi, plis ke zanmen, nou bezwen en counselling pour nou kapab vreman redonn nou sa posib viv dan en lot mannyer. E mon krwar li enportan. Zis pour azoute, nou pou konmans li lot semenn, wi, lot semenn. Lot semenn, merkredi, vandredi, 9 er. Konmsi 9 er, nou pou kot Domus next week. Savedir pa merkredi le 2. Wi, wi, zot kapab call nou, pour mwan, zot kapab kontakte nou lo 461 13 74, 461 13 56, oubyen 272 41 68. Konmsi zot a call nou, olye ki zot vin tou ansanm, pour nou donn zot appointment. Pour mwan, mon nimero telefonn, 254 61 49. OK. All right. So, pour mwan repete, i 461 13 74, 461 13 56, 272 41 68 e 254 61 49. Sa i bann kontak ki dimoun i kapab call pour met appointment si zot anvi en counselling. Vwala, mersi bokou Miss Beryl e mersi bokou Sister Alice pour vini bomaten pour partaz ek Sesel en pti pe ki mannyer nou kapab fer fas avek dey la, sitiasyon pandemik COVID-19 ki nou pe pas atraver, kot byensir tou keksoz in sanze, nou dan en nouvo normal e nou bezwen aprezan aksepte separasyon dan en lot fason ki vreman difisil. E mon swete ki dimoun ki bezwen zot led ava vin kot zot e ki zot ava anmenn bokou sipor pour bann dimoun ki dan dey an se moman. Mersi e pas bon lazournen. Mersi, mersi.